Hello and welcome to Exam Shastraz. Today we'll discuss about the current events of 5th and 6th January 2025. So let's start the session without any delay. So the first topic is about genetically modified crops, GM crops, which is important from GS paper 3 environment and economy point of view. Okay. Pratham kotha hol ki why in the news kyo news ot ase first kotha the Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change jak ami ko MOEFCC ঠিক আছে সো পৰিবেশ বন আৰু জলবায়ু পৰিৱৰ্তন যেটো মন্ত্ৰালয় আছে they have amended the rules governing the selection of experts to the genetic engineering appraisal committee, right? So তেওঁলোকে এটা rule change কৰিছে, okay? So কোন ক্ষেত্ৰত basically they have amended the rules in governing the selection process to govern কৰাৰ ক্ষেত্ৰত rule change কৰিছে basically for the experts to the genetic engineering appraisal committee jak koa hoy GEAC. So prothom kotha hoy gol ki amak news to important iman beshi nohoy amar karone ki important about genetically modified crops. So genetically modified crops are plants whose DNA has been altered through genetic engineering techniques to introduce desirable traits. To ki kore in সহজ অৰ্থত যদি মই কবলৈ যাও GM crops হেবুৰ crops হয় বা হেবুৰ শস্য হয় basically কি হয় যেটা যিকোনো এটা প্লান্টৰ ঠিক আছে যিকোনো এক প্ৰকাৰ উদ্ভিদৰ DNA কি কৰে DNA টো চেঞ্জ কৰি দিয়ে অল্টাৰ কৰি দিয়ে okay through genetic engineering technology use কৰি যেটা যিকোনো এটা প্লান্টৰ DNA এক্সচেঞ্জ কৰে বা DNA অল্টাৰ কৰে basically কিছু desired outcome পাবৰ কাৰণে ঠিক আছে বেসিক্যালি পারফরম্যান্স ভাল কৰিবৰ কাৰণে নহক কিয় মই এক্সাম্পল দিম সো হেতু কোৱা হয় জেনেটিক্যালি মডিফাইড ক্ৰপস GM ক্ৰপস বুলি ক'লে বেসিক্যালি উন্নত মানৰ হে উদ্ভিদবোৰক বুজোৱা যায় যিবোৰ উদ্ভিদৰ জিন মানে যেটো DNA আছে সেই DNA টো জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং ইউজ কৰি পেলাই অল্টাৰ বা ৰিপ্লেস বা হলনি কৰা যায় These traits may include resistance to pests, diseases, air or environmental conditions, improved nutritional content or increased yield. For example, যিকোনো এক প্ৰকাৰৰ ধান শস্য ঠিক আছে যিকোনো এক প্ৰকাৰৰ ধানৰ কথা যদি ক'বলৈ যাও সাপোজ যিকোনো এক প্ৰকাৰৰ ধান আছে সেই ধান ঠিক আছে যোনটো ব্রিড হয় তাক যেতিয়া আমি গম পাও যে এক্সপার্ট সকলে দেখিছে যে এক প্ৰকাৰৰ পেস্ট এটাকৰ কাৰণে পোক পতংগৰ এটাকৰ কাৰণে প্ৰত্যেক বছৰে ফৰ এক্সাম্পল খেতিয়কৰ লস হৈ আছে ঠিক আছে এই ধান যেটো শস্য বা যিকোনো প্ৰকাৰৰ শস্য লস হৈ আছে ঠিক আছে তো তেতিয়া কি কৰিব সেই যেটো ক্ৰপস আছে তাৰ DNA টো অল্টাৰেশন কৰিব যাৰ ফলত যদি পেস্ট এটাক হয় ঠিক আছে যদি পোক পতংগ মানে কীটনাশক যদি সাপোজ এটাক কৰে তেতিয়া কি হ'ব একো ক্ষতিসাধন কৰিব নোৱাৰিব For example, বিভিন্ন ধৰণৰ বেমাৰ লাগে না শস্যৰ ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন ধৰণৰ বেমাৰ লাগে যেতিয়া জেনেটিক্যালি মডিফাই কৰি দিয়া যাব যে ডিজিজ ফ্ৰী হৈ যাব যে বেমাৰ কেতিয়াও লাগিব নোৱাৰে তাৰ ফলত কি হ'ব উৎপাদন ভাল হ'ব ঠিক আছে এনেকুৱা ধৰণৰ সলনি কৰে যাতে অৰ্গেনিক্যালি নিউট্ৰিশনাল কন্টেন্টটো যিকোনো এটা প্লান্টত বাঢ়ি যাব পাৰে এনেকুৱা ধৰণে সলনি কৰে যাৰ জৰিয়তে প্ৰতি ইউনিট বা প্ৰতি পাৰ ইউনিট অফ এৰিয়া কি হ'ব সেই প্ৰডাক্টিভিটি টু ইনক্ৰিজ হ'ব যাক আমি কও yield বুলি কও ঠিক আছে প্ৰডাকশন পাৰ ইউনিট এৰিয়া ওকে সো এই জেনেটিক্যালি মডিফাইড বা জেনেটিক্যালি ইঞ্জিনিয়াৰ্ড যেটো প্ৰডাক্ট হয় হেতু সচৰাচৰ উন্নত মানদণ্ডৰ হয় এটা আমি চাব লাগিব যে GM ক্ৰপস বা জেনেটিক্যালি মডিফাইড ক্ৰপসৰ বেনিফিটস কি আছে মই অলৰেডি কলো কি কৰিব ই ইনক্ৰিজ yield মানে কি হয় যে যিকোনো ফৰ এক্সাম্পল পার ইউনিট এরিয়া ঠিক আছে পার ইউনিট এরিয়া ওকে পার ইউনিট এরিয়া যেটো প্রোডাকশন হয় সেই প্রোডাকশনটো কি হ'ব লাহেকে বৃদ্ধি কৰি দিব that means increased yield GM crops can produce higher yields contributing to food security মানে যদি এনেকুৱা হৈছে বলে প্ৰতি ফৰ এক্সাম্পল ইমান একৰ ফৰ এক্সাম্পল x একৰ ভূমি ঠিক আছে x একৰ ভূমিত বলে ফৰ এক্সাম্পল 1 কুইন্টাল তোমাৰ শস্য উৎপাদন হৈ আছে এটা যদি GM ক্রপ হয় না হয়তো x একৰ ভূমিত এই 1 কুইন্টালৰ ঠাইত বলে 5 কুইন্টাল কি হ'ব উৎপন্ন হৈ আছে তো অটোমেটিক্যালি হৈ যাব yield to increase হৈ যাব yield মানে কি হয় production per unit area second ইয়াত দিয়া আছে যে পেস্টে একো ডিস্টার্ব কৰিব নোৱাৰিব ঠিক আছে ৰেজিস্ট্যান্স যোনটো থাকিব ক্ৰপছ টু
ধাৰণ ক্ষমতা যোনটো থাকিব হেতু কি হৈ যাব বৃদ্ধি পাব সো pest and disease resistant হৈ যাব crops can be engineered to be resistant to specific pests and diseases reducing the need for chemical pesticides for example bola kitonakhok mane drobya dibo loga hoy no ki hoy chemicals hoy so chemical use koriboi na karon kele already kono dhoroner disease kono dhoroner pest attack ke yak ki koribo naribo harm koribo nuaribo third thing is enhance nutritional content ঠিক আছে so crops can be modified to contain higher levels of essential nutrients addressing malnutrition in developing countries number 4 is environmental benefit gm crops or environmental benefits ki ase it reduces the need for chemical inputs can lower the environmental impact on agriculture ami jano je kitonakhok ba jibanbur ami pesticides insecticides ami ajikali use koru na amar enuka hoy je gaon oncholoto ajikali use kora jay to I asolte ki hoy matir khetrot thik ase soil health to beya kori die overall environmental eta impact pelai jetia ebur use koribo na lagibo jetia your need to ebur use kor need to reduce hoi jabo automatically ki hobo environmental benefit hobo but there are some concerns ki concerns ase so prothom kotha hol ki environmental impact ki ekebare nokora noy ki koribo gm crops to affect non-targeted species and lead to a reduction in biodiversity ei ki koribo pare hoytu biodiversity loss korabo pare second kotha health concerns ase concerns about potential long-term health effects persists ঠিক আছে যে long term ইয়াৰ কি হ'ব পাৰে যে health concern টা ইয়াৰ থাকিব পাৰে third কথা economic issues থাকিব the economic impact on small scale farmers because they do not have much money for genetically modified crops ঠিক আছে যদি মানে বিচৰাও যায় ইয়াৰ যোনটো ফৰ এক্সাম্পল যেটো সিড থাকিব বা বীজ থাকিব তাৰ কি হ'ব পইচা তাৰ কাৰণে বহুত খৰচ কৰিব লাগিব আৰু এনভায়ৰনমেন্টাল ইম্প্যাক্ট সবতছে ইম্পৰ্টেন্ট কি হয় যে যদি যেতিয়া জেনেটিক্যালি মডিফাইড কৰা হয় না সাপোজ যেতিয়া অর্গানিক্যালি কি হয় নরমালি যেতিয়া নেচাৰত যিকোনো এটা যেতিয়া প্ৰডাক্ট থাকে যিকোনো এটা যেতিয়া ক্ৰপছ থাকে তো ভাৰসাম্য পৰিবেশৰ যোনটো ভাৰসাম্যতা সেইটো তেনেকৈ থাকে যেতিয়া ইঞ্জিনিয়াৰিং ইউজ কৰি পেলাই যিকোনো এটা বস্তুৰ ৰেজিস্ট্যান্স বহুৱা যাব ঠিক আছে যিকোনো এটা বস্তুৰ হালখলনি কৰা যাব যিটো নেচাৰৰ এগেইনষ্টত হয় আলটিমেটলি কি কৰিব বায়োডাইভাৰ্সিটি ক্ষেত্ৰত এই নেগেটিভলি হ্যাম্পাৰ কৰিব ঠিক আছে so this is all about the concerns of genetically modified crops না সেই কাৰণে কি হয় প্ৰত্যেকটো ক্ৰপছৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰত্যেক প্ৰকাৰ উদ্ভিদৰ ক্ষেত্ৰত জেনেটিক মডিফিকেশন বা জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং ৰ পারমিশন নাই ঠিক আছে তাৰ কাৰণে ৰেগুলেশনস কি আছে in India the Ministry of Forest Environment and Climate Change the same ministry oversees all activities operations and products associated with genetically modified organisms so jiman genetically modified organisms ase thik ase jiman bur plants ase basically okay tar related jikono dhoroner activity operations of ba jikono product nohok kele এই গুটেই বস্তুখিনি ওভারসি কোনে কৰে ইন্ডিয়া মিনিস্ট্রি অফ এনভায়রনমেন্ট ফরেস্ট এন্ড ক্লাইমেট চেঞ্জ দ্যাট ইজ তোমার যেটো মই কলো MOEFCCA কৰে these are regulated under the Environmental Protection Act of 1986 মনত ৰাখিবা GM crops ৰ যোনটো ৰেগুলেশন হেতু কোনখন আইনৰ আউটালে আনি পেলাই কৰা গৈছে Environment Protection Act of 1986 ঠিক আছে the genetic engineering appraisal committee যিখন GEAC আছে যাৰ ৰিলেটেড এটা নিউজ আহিছিল that is a part of MOEFCC তাৰ মানে যিখন জেনেটিক ইঞ্জিনিয়াৰিং এপ্ৰাইজেল কমিটি আছে এখন কাৰ পাৰ্ট হয় MOEFCC এর পার্ট ঠিক আছে that has authority to review monitor and approve ই কি কৰিব পাৰে ৰিভিউ কৰিব পাৰে যদি সাপোজ কিবা এটা জিএম ইঞ্জিনিয়াৰিং টেকনিক ইউজ কৰা যায় তো যিকোনো প্ৰডাক্টৰ ক্ষেত্ৰত ৰিভিউ কোনে কৰিব জিএকে কৰিব জিএসএ কৰিব তাৰ লগতে কি কৰিব জেনেটিক্যালি মডিফাই কৰাৰ পিছত মনিটৰ কৰিব যে ই কিবা ইম্প্যাক্ট পেলাইছে নেকি নেগেটিভ ইম্প্যাক্ট তাৰ পিছত কি কৰিব পেলাব পাৰে নেকি সৰি দেন কি কৰিব ৰিভিউ কৰি মনিটৰ কৰাৰ পিছত ই এপ্ৰুভ কৰিব all the GMO related activities including import export transportation manufacture use and sell যিকোনো ধৰণৰ পৰা যদি বাহিৰৰ পৰা আনিছে যদি বাহিৰলৈ পঠাইছে ট্ৰান্সপোৰ্টেশন হৈছে যিকোনো ধৰণৰ GMO related activities যদি হৈছে ঠিক আছে that includes transportation
import export manufacture হ'ব পাৰে use and sale হ'ব পাৰে so গোটেইখিনি ক্ষেত্ৰত approval কোনে দিয়ে GEAC এ দিয়ে the GEAC is a statutory body মানে এখন আইনৰ জৰিয়তে ইয়াক গঠন কৰা হৈছে that is why it is called statutory body যিকোনো বডি যি আইনৰ আওতালে আনি পেলাই গঠন কৰা হয় তাক statutory body বুলি কোৱা যায় because it was established under Environment Protection Act of 1986 যিখন এক্টৰ আন্ডাৰতে AGM crops regulation আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত হয় additionally ক'ত গ'ল আচ্ছা এইটো মেইন অথৰিটি দেই by your authority আছে additionally GM foods must comply with the regulations set by the Food Safety and Standard Authority of India যদি GM food হয় suppose যিকোনো এক প্ৰকাৰ GM food আছে বা বনোৱা গৈছে সো হেতু কি হ'ব লাগিব FSSAI তাৰ কি লাগিব যিখিনি নৰ্মস আছে সেই নৰ্মস খিনিৰ লগত ফুড সেফটি আৰু ষ্টেণ্ডাৰ্ডক লৈ যিখিনি নৰ্মস আছে সেইখিনিৰ লগত কমপ্লাই কৰিব লাগিব কাৰেন্টলি মনত ৰাখিবা কাৰেন্টলি cotton that is GM cotton is the only GM crop approved for commercial cultivation in India ভাৰতবৰ্ষত বৰ্তমান সময়ত কেৱল আৰু কেৱল genetically modified cottonকে এপ্ৰুভ কৰা গৈছে বাণিজ্যিক ভাৱে কৃষি কাৰ্য কৰাৰ বাবে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত by this GEAC okay মানে Genetic Engineering Appraisal Committee under Ministry of Environment, Forest and Climate Change. The next topic is about Ramesh Committee set up to update WPI base year. ঠিক আছে okay wholesale price index report asalte news to ahise ki koa goise the government of India has established a committee to update the base year for wholesale price index তো বেসিক্যালি ইনফ্লেশন বা মুদ্ৰাস্ফীতি উলোৱাৰ ক্ষেত্ৰত এক প্ৰকাৰ আমাৰ কি ধৰণে উলিয়ায় কি ধৰণৰ ইনফ্লেশন আমাৰ ইয়াতে ক্যালকুলেট কৰে হোলসেল প্ৰাইস ইনডেক্স বা যা কোৱা হয় WPI ইকনমিক্সত কোৰ কনসেপ্ট খিনি কৰোৱা গৈছে সো এইখিনিটো গম পাবাই যাৰ কৰোৱা নাই কৰোৱা যাব বাট ইয়েস এটা ফৰ্ম অফ কি হয় দ্যাট ইজ wholesale price index now কি হয় যে যিকোনো এটা মানে নরমালি মই বুজাই আছো ওকে एग्जांपल দি it aims to enhance the accuracy of factory gate inflation measures. This initiative reflects structural changes in the economy since last updated in 2011-12. Okay, to provide a more precise measures of inflation. Etia mudrasphiti kiman hoise. Thik ase hosa orthot kiman hoise. So সেই ক্ষেত্ৰত যদি আমি বেস ইয়াৰ টু চেঞ্জ নকৰো যদি আমি 11-12 চনৰ প্ৰাইসক লৈ আজি ডেটৰ প্ৰাইস যিমান বাঢ়িছে ঠিক আছে হেতুক যদি আমি কম্পেয়াৰ কৰো তেতিয়াহলে আমি হসা অৰ্থত ইনফ্লেশন কিমান যায় গম নাপাম সেই কাৰণে সময় কি কৰে বেস ইয়াৰ টু চেঞ্জ কৰিব লগা হয় ঠিক আছে মানে এনেকুৱা কথা ন যে ফৰ এক্সাম্পল আমি কোৱা শুনিছো একদম লেমেন ওয়াৰ্ডত কৈছো আমি কোৱা শুনিছো না আগৰ দিনৰ 2010 চনত 100 টকাৰ যোনটো ভ্যালু আছিল আজি হেতু ফৰ এক্সাম্পল বলে 300 টকা or 500 টকা এই কিহৰ ওপৰত কৈছে based on 2010 that means আমাক কি লাগিব আমি যেটা কোন যে অমুক মানুহজন উখ কাটকে উখ এক সেকেন্ড বা থার্ড মানুহজনতকে উখ অমুক মানুহজন সাপৰ কাটকে সাপৰ এজন বা এজনতকে সাপৰ that means আমি যেটা কিবা এটা বস্তু উলিয়াও তাৰ কাৰণে আমাক কি লাগে এটা সদায় বেস পইণ্ট লাগে আৰু এই ইনফ্লেশন হোলসেল প্ৰাইস ইনডেক্স বা WPI মুদ্ৰাস্ফীতি বা ইনফ্লেশন উলিওৱাৰ ক্ষেত্ৰতো আমাক কি লাগিব এটা বেস ইয়াৰ লাগিব মানে যিকোনো ধৰণৰ মুদ্ৰাস্ফীতিৰ কথা যেতিয়া আমি কম যেতিয়া আমি ইনফ্লেশনৰ কথা কম আমাক এটা বেস ইয়াৰ লাগিব আমি চাব লাগিব যে অমুক চনত এই বস্তুৰ দাম ইমান আছিল আজি ডেটত ইমান হয় সো সেইটো বেস ইয়াৰ সো এনেকুৱা কথা আজিলৈকে যিমান আমাৰ ইনফ্লেশন বা মুদ্ৰাস্ফীতি গণনা কৰা গৈছিল তাৰ যেটো বেস ইয়াৰ আছিল that was 11-12 কিন্তু 11-12 চনৰ সেই সময়ৰ অৰ্থনৈতিক যি ব্যৱস্থা আজিৰ সতে একে নহয় গতিকে এতিয়া সময় আহি পৰিছে যে 2025 চনত গতিকে কি বিচাৰিছে যে বেসিক্যালি গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া এখন কমিটি এস্টাবলিশ কৰিছে কি কমিটি এস্টাবলিশ কৰিছে ৰমেশ চান্দ কমিটি এস্টাবলিশ কৰিছে কিহৰ কাৰণে WPI ইনফ্লেশন যোনটো আছে ঠিক আছে হেতুৰ বেস ইয়াৰটো কোনটো হ'ব যে 13-14 হ'ব না 15-16 হ'ব হেতু ডিসাইড কৰিবৰ কাৰণে কি কৰা গৈছে এখন সেটআপ কমিটিখন সেটআপ কৰা গৈছে ৰিমেম্বাৰ দ্যাট ৰমেশ চান্দ কমিটি ইজ ৰিলেটেড টু what not rakiba to update the wholesale price index base year now what is wholesale price index see the wholesale price index WPI measures the average change in the price of commodities trade in the wholesale market the wholesale market or jimanbur commodities ase jimanbur bostu ahe সেই বস্তুবোৰৰ দাম কি ধৰণে খলনি হৈছে বুজি পাইছা the wholesale market or the wholesale
যেটো বাস্কেট আছে তাত যিমানবোৰ কমিউনিটিজ আছে কমোডিটিজ আছে সেই কমোডিটিজ বোৰৰ প্ৰাইচত গড়ে কিমান সলনি হৈছে সেইটো মিজাৰ কৰাৰ তাত কি ধৰণৰ মুদ্ৰাস্ফীতি আহিছে that is called wholesale price index. The WPI has undergone revisions in the past, with the last update occurring in 2015 when the base year was changed from 2004-5 to 2011-12. That is the current base year. মই তাকে বৰ্তমান base year কোনটো হয় 11-12 আৰু 15 চনৰ আগলৈকে কি আছিল 2004-5 আছিল বুজি পালা সো এতিয়া যেটো 2025 হৈছে পুনৰ চেঞ্জ কৰিব লগা হৈছে probably চাগে 16-17 হ'ব 17-18 হ'ব পাৰে right. The WPI is released by Office of the Economic Advisor in the Ministry of Commerce and Industry. So WPI kune release kore, it is released by Office of the Economic Advisor in the Ministry of Commerce and Industry. More takiba Ministry of Commerce and Industry Economic Advisor official pra basically WPI release kora jay. What is inflation? Now sobotse important kotha mudrasphiti ki hoy. Normal jodi kotha kobole jao no jetia ki hoy ekhon dekhot ঠিক আছে সচৰাচৰ যিমানবোৰ বস্তু মাৰ্কেটত পায় ঠিক আছে তাৰ যেতিয়া অন এন এভাৰেজ যেটা তাৰ বস্তুৰ যিকোনো দাম যেটা বাঢ়ি যাব বস্তুৰ দাম বাঢ়ি যোৱা মানে কি হয় আমাৰ ক্ৰয় ক্ষমতা কমি আহে ন সো সেইটোই কোৱা গৈছে the purchasing power of money that has been reduced. So reduction in the purchasing power তাৰ ultimately কি বুজায় ইনফ্লেশন হোৱাতে বুজায় যে আমাৰ যেটা ক্ৰয় ক্ষমতা আমাৰ কি হৈ যায় কমি যায় 100 টকাত যদি আগতে Suppose 2 kg apple কিনিব পাৰিছিল এতিয়া 100 টকা আমি কে কেজি আপেল কিনিব পাৰো ফৰ এক্সাম্পল 1 কেজি তাৰ মানে কি হৈছে বস্তুৰ দাম 100 টকাৰ যেটো পাইছিল এতিয়া হেতু 200 টকা হ'ল তাৰ মানে কি হৈছে আমাৰ পাৰচেজিং পাৱাৰ ক্ৰয় ক্ষমতাটো কি পাইছে হ্ৰাস পাইছে বুজি পালা ওকে the increase in the general price level এনেকুৱা নহয় বলে অকল মিঠাতেলৰ দাম পাইছে আলুৰ দাম পাইছে তেতিয়া আমি নকও যে মুদ্ৰাস্ফীতি হৈছে মুদ্ৰাস্ফীতি হ'বৰ কাৰণে জেনাৰেল প্ৰাইস লেভেলটো বাঢ়িব লাগিব বুজি পাইছে for example rupees 100 you could buy 5 kg of rice before but now only 4 kg in India inflation can be measured in two different way eta ko hoy WPI aru eta hoy gol CPI that is called consumer price index WPI to ami ki hoy dekhisu the wholesale market ঠিক আছে wholesale market jibur commodities ase tar jetu average change hoise price that is called wholesale hetu nirnoy korato ki boli koha wholesale price index but WPI inflation tenekoi consumer price index etao ase the Reserve Bank of India had adopted the consumer price index as its key measure of inflation in India amar India kontu important hoy that is CPI inflation ঠিক আছে consumer we are the consumer right আমি কনজিউম কৰা বস্তুৰ যিখন তালিকা আছে সেই তালিকাখনত থকা প্ৰত্যেকটো সামগ্ৰীৰ দাম কি ধৰণে বৃদ্ধি পাইছে that is হেতু যদি আমি মেজাৰ কৰো তাক কম আমি কনজিউমাৰ প্ৰাইস ইনডেক্স না এটা কথা কোৱা যে কজেস অফ ইনফ্লেশন কি হয় যে কাৰণ কি হয় যে কাৰণ কি ইনফ্লেশন তো ইনো কিবা কাৰণ থাকিব লাগিব তো ইনফ্লেশনৰ দুটা ধৰণৰ কাৰণ হ'ব পাৰে এটা হ'ল ডিমান্ড পুল ফ্যাক্টৰ ডিমান্ড পুল মানে যেতিয়া চাহিদাৰ ফালৰ পৰা যদি আমি চাওঁ rise in population যদি সাপোজ এখন এটা জায়গাৰ আগতে 100 জন মানুহ আছিল ঠিক আছে সাপোজ 100 জন মানুহৰ ডিমান্ড কি আছিল সাপোজ সবকে কি লাগে বিস্কিট লাগে তো সেই জায়গাটোত ফৰ এক্সাম্পল বলে তোমাৰ 100 পেকেট বিস্কিট আগতে প্ৰডাকশন হৈছিল এটা ইয়াৰ পৰা 200 মানুহ হ'ল বা যেতিয়া প্ৰডাকশন সেম থাকিব তেতিয়া কি হৈ যাব ডিমান্ড বাঢ়ি যাব নাই 100 পেকেট বিস্কুটৰ দাম যদি আগতে 1 টকাকে আছিল এটা কি হৈ যাব 2 টকাকে হ'ব নাই that means demand side of pra etu bostu hoise that is called demand pull factor ketia hobo rise in population jetia bahibo manor income jetia bahibo khosor dam bridhi paboi third is jetia government excessive expenditure koribo jetia ki hobo tumi dail saul ata jetia tumi free ke paba suppose government suppose tumak maheli 5000 10000 jodi di ase tar mane ki money flow to bahibo no to manor kroy khomota bridhi pabo বুজি পালে that is called demand pull factors next আহিব cost pull factor কেতিয়া হ'ব যেতিয়া বলে বস্তুটো বনাওতে দাম বেছি লাগিছে এই মোবাইলটো বলে বনাওতে আগতে লাগিছিল বলে 1000 টকা এতিয়া যদি 5000 টকা লাগে এই বস্তুৰ দাম বাঢ়িব that is called cost push যেটো তোমাৰ দামে কষ্টে পুশ কৰে ইনফ্লেশন হোৱাই দিয়ে মুদ্ৰাস্ফীতি আনে production and distribution cost যেতিয়া বাঢ়িব যেতিয়া ইন্টাৰনেশনাল মাৰ্কেটত প্ৰাইস বাঢ়িব বলে অইলৰ ঠিক আছে Okay, crude oil price jetia bahibo tetia amar yat petrol diesel price to bahi jay third aibo rise in indirect taxes
The next topic is about Poba Mahotsav at Jonai, which is important from GS paper 5 Assam point of view. It is organized by Missing Autonomous Council at Jonai near Poba Reserve Forest. The forest festival aims to generate awareness for protection of Poba Reserve Forest endowed with terrestrial and aquatic ecosystems and regeneration of the degraded forest portions and conservation of the economically important plants. Which is that যেখিনি already degrade হৈ গল forest Poba Reserve Forest under সেইখিনি regenerate কৰা আৰু যেখিনি ইকোনমিক্যালি ভায়াবল প্লান্টস আছে যাৰ অৰ্থনৈতিক মূল্য খুব বেছি এইখিনি প্ৰটেক্ট কৰাৰ কাৰণে awareness এটা বৃদ্ধি কৰিবৰ কাৰণে এই পোবা মহোৎসৱ আয়োজন কৰা গৈছে that is being organized by Missing Autonomous Council. What is Poba Reserve Forest? Poba Reserve Forest was notified as a reserve forest সংৰক্ষিত বনাঞ্চল হিচাপে কেতিয়া ঘোষণা কৰা হৈছিল 1924 চনত during British rule. The Assam Forest Department has exclusively managed the Poba Reserve Forest since 1972. Okay, but it is gradually losing its green cover due to constant encroachment and erosion caused by Lai and Siang River. Lai and Siang River খুব বেছি অবৈক্ষ ইৰোজন ইয়াতে কৰা দেখা পোৱা গৈছো তাৰ কাৰণে কি হৈছে গ্ৰীন কভাৰটো মানে গ্ৰীনাৰিজ বা গছ-গছনি সংখ্যা হ্ৰাস পাবলৈ লৈছে তাৰ লগতে এনক্ৰোচমেন্ট ঠিক আছে বেদখল হৈছে কাৰণেও এই অসুবিধাসমূহ আহিছে the size of this forest is almost কিমান 100,000 acres that means 400 kilometer square ঠিক আছে Next কথা হল কি boundary কথা যদি কবল যাও north আছে the foothills of Himalayan range in Arunachal Pradesh east and south আছে Siang Dibang আৰু Lohit river system confluence যত লগ হয় তিনিখন Siang Dibang আৰু Lohit river into the mighty Brahmaputra and Dibru-Soikhowa National Park westত কি আছে the revenue villages of Jonai subdivision of Dhemaji district of Assam and it connects the Ering Memorial Wildlife Sanctuary of Arunachal Pradesh okay Kabu Chapri proposed reserve forest and Dibru-Soikhowa National Park of Assam. Trades to the Poba Reserve Forest, Padam Koragol ki timber smuggling tar khub hoy. Second, logging is another major trade. ঠিক আছে okay তো কি কৰে basically timber smuggling to hoy tar logot na kotha gol ki illegally mane kati meli biki die okay third point is agriculture. So with the construction of the Dhemaji barrage many people have used the land for farming. This cause threatening to wildlife of Poba Reserve Forest. Fourth is illegal migration. Jete agriculture keti hobo jeta illegal migration hobo. Due to the construction of Dibru-Soikhowa bridge, migrants started to enter Assam through the bridge, which is located on the Manas river. Sorry, it ki likhile. No. ঠিক আছে. It's an international waterway which causes a lot of migration from Bangladesh. Okay, fine. ঠিক আছে. Okay, migration. Okay, so sorry. Then hunting and poaching. Okay, hunting and poaching of rhinos, elephants, and tigers and leopards is the biggest threat to Poba Reserve Forest. So basically, timber smuggling হৈ গল, lodging হৈ গল, agriculture, illegal migration, hunting. এইবিলাক বহুত ডাঙৰ threat হয়. Okay, the next topic is about elephant population increases in Assam. Tar related eta news আহিছিলে. এর যেটো নিউজ আহিছে সেই নিউজটো এনেকুৱা হৈছে যে আমি এলিফেন্ট পপুলেশনৰ কথা হিনা ক্লাছতো কৈছিল ওকে ঠিক আছে ওকে সো ক্লাছৰ টাইম হৈ গৈছে elephant population কথা already class আমি কৈছিল তো context কি হল elephant population estimates 2024 report released on Wednesday has recorded 5828 elephants in Assam and increased from 5719 in 2017 ঠিক আছে so almost ekota hatir সংখ্যা বাঢ়িছে key findings more rakiba 82% of the total population residing within the 5 elephant reserves in Assam ঠিক আছে অসমত যিমান আছে হাতী তাৰে 82% এই 5খন এলিফেন্ট ৰিজাৰ্ভত আছে ঠিক আছে আৰু সবতছে কি হল চিৰাং ৰিপু এলিফেন্ট ৰিজাৰ্ভ recorded the highest density of 79 elephant per 100 square kilometer সবতছে এলিফেন্ট ডেন্সিটি কোৰ আছে অসমত সবতছে বেছি চিৰাং ৰিপু এলিফেন্ট ৰিজাৰ্ভত আছে যেটো BTR ৰ পাৰ্ট হয় the reproductive health count the adult female to calf ratio was recorded at 0.49% that means 49 calves per 100 adult female 68% of the elephant population reside in protected areas that means protected areas mane ki jay
যে তাৰ ভিতৰত তোমাৰ নেশনাল পাৰ্ক পৰিব, ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট পৰিব, প্ৰপ'জ ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট পৰিব, ৱাইল্ড লাইফ চেঞ্চুৰীজ এটসেট্ৰা। 68% প্ৰটেক্টেড এৰিয়া যতে পোৱা যায়। 5খন এলিফেণ্ট ৰিজাৰ্ভ কি কি আছে? দিহিং পাটকাই, কাজিৰঙা, কাৰ্বি আংলং, ধনশিৰি, লাংডিং, ঠিক আছে, তো তোমাৰ চিৰাং ৰিপু এণ্ড শোণিতপুৰ এলিফেণ্ট ৰিজাৰ্ভ, ঠিক আছে। Important news কিছুমান আছে, ঠিক আছে, current affairs for APSC prelims RRB and TET point of view. First is about new Director General of CRPF. So Vitul Kumar from Uttar Pradesh is appointed as the acting Director General of CRPF after Anish Dayal Singh's retirement. The CRPF is a central armed police force in India under the Ministry of Home Affairs. CRPF comes under Ministry of Home Affairs. The CRPF assists state and union territories in maintaining law and order and internal security. Second, Major Dhyan Award 2024 बहुत बेसी important है. List of awardees D Gukesh, ठीक है, Harmanpreet Singh, Praveen Kumar, Manu Bhaker. The award is named after hockey wizard Major Dhyan Chand, a legendary Indian field hockey player. Okay, it is awarded annually by the Ministry of Youth Affairs and Sports. As of 2020, the award comprises a statue, a certificate, ceremonial dress, and a cash prize of 10 lakhs rupees. Kone said D Gukesh, okay, Harmanpreet Singh, ठीक है, Praveen Kumar, then Manu Bhaker, ठीक है, mod rakhiba. Third is Indian researchers developed new cancer treatment. So, bhal kotha etu, researchers from Indian Institute of Technology, Guwahati, IIT Guwahati, and Bose Institute, Kolkata, have developed an advanced injectable hydrogel for cancer treatment. It is expected to be the revolutionary for breast cancer therapy. So, basically, our IIT Guwahati junto, you know, the injectable hydrogel cancer treatment that is basically for the breast cancer therapy. And hydrogel are water-based polymer network capable of absorbing and retaining fluids. Okay, if fluids absorb koribo pare, fluids absorb e koribo pare. Next is India's first Coastline-Waders bird census. It will be coastline and weather bird. The country's first ever Coastline-Waders bird census will begin at Marine National Park and sanctuaries in Jamnagar today. The 3-day census, which has been jointly organized by the Department of Forest and the Bird Conservation Society, will also host significant events focusing on counting weather and coastal bird species. Code is a Jamnagar, is a Mount Rakhiba. This is the question for today. That's all for today's session. Thank you for watching Exam Shastraz and keep watching. Thank you everyone. Good night.